Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob rau hnub no ces kuv kuj tau pom niam ntxawm Yeeb Tsim nws tso ib zaj video tawm uas yog xws li nws tus me tub puas pheej ntawm no kuj tsis tshua xis nyob thiab, ces zoo li tus me nyuam cia li daj daj kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li tau hu xov tooj mus nrog niam ntxawm Yeeb Tsim tham ces niam ntxawm kuj tau hais qhia rau kuv hais tias nyob rau ob hnub dhau los ntawd ces niam ntxawm kuj tsis nco qab saib nws tus me tub zoo zoo, tab sis los mus rau hnub hnub thiab nag ntawd ces niam ntxawm thiaj li ua tib me zoo saib niam ntxawm tus me tub puas pheej ntawm no no ua cas zoo ib yam nkaus li nws cia li daj daj kawg nkaus li. Ces niam ntxawm thiaj li muab nws tej me tes me taw nrog rau nws tej me plhus ntsia meej meej no ces tus me nyuam twb daj daj zoo ib yam nkaus li yog hmab dag zas lawm. Yog li ntawd niam ntxawm thiaj li txhawj txhawj hais tias ua cas nws twb tsis mob qhov twg es nws cia li daj daj kawg nkaus li. Niam ntxawm thiaj li tau hais qhia rau niam ntxawm Yeeb Tsim tus niam hlob Leej, ces niam hlob kuj mus nrhiav lawm ib qho tshuaj los rau niam ntxawm rhaub ntxuav lawm. Tab sis zoo ib yam nkaus li nws pheej tsis tshiab thiab, es nws pheej tseem daj daj li qub, ho zoo ib yam nkaus li nws tus me aj pheej ntsub ntsub uas yog xws li lub plab muaj ntsis nruj nruj. Ces niam ntxawm thiaj li txhawj txhawj es niam ntxawm thiaj li los tso ib zaj video uas yog niam ntxawm quaj quaj, niam ntxawm kuj tau hais txog txiv ntxawm Yeeb Tsim thiab niam ntxawm kuj seev seev hais tias zaum no tsis muaj txiv ntxawm lawm, es tsis muaj leej twg nrog niam ntxawm txhawj txog niam ntxawm tus me tub puas pheej ntawm no, es niam ntxawm yuav ua cas thiaj li paub muab tshua kom nws tus me tub zoo. Qhov no niam ntxawm quaj quaj kawg nkaus li, yeej hlub hlub niam ntxawm kawg nkaus li na. Vim peb ua neej nyob yog hais tias tsis muaj tus txiv lawm ces kuj txhawj txhawj tej ntub ntu uas ntshai tsam muaj mob zoo li no es tsis muaj leej twg los nrog yus txhawj. Yog li ntawd niam ntxawm thiaj li quaj quaj seev seev txog txiv ntxawm Yeeb Tsim kawg nkaus li. Qhov no niam ntxawm Yeeb Tsim nws txhawj txhawj los nws ua siab loj thiab, vim kuv kuj tau pom muaj coob leej ntau tus me nyuam uas yog thaum los nyob nruab hlis li niam ntxawm tus no, ces koj kuj tsis nco qab saib, tos thaum koj pom uas nws muaj li xya yim hnub ntawd ces nws kuj cia li daj daj zoo li niam ntxawm tus no lawm. Tab sis kuj muaj ib tug niam tais poj Hmoob nyob rau tim Puas Khoom ces nws kuj txawj txawj muab tshuaj kawg nkaus li na. Tus niam tais ntawd ces nws kuj txawj muab ib co tshuaj coj los mus rhaub ntxuav thiab yog thaum koj coj koj tus me nyuam mus rau nws saib es nws paub hais tias tus mob yog mob li cas lawm, ces nws kuj muab koob coj los mus nkaug ib qho me ntsis tag ces nws kuj tau muab ib co tshuaj ntsuab rau yus coj los mus rhaub ntxuav. Muaj li xya yim hnub ntawd ces tus me nyuam kuj tshiab zuj zus tshiab zuj zus tuaj lawm thiab. Tos kuv paub hais li no los nyob rau ob xyoos dhau los ntawd ces kuj muaj coob leej ntau tus me nyuam nyob rau ntawm peb lub zos no, ces thaum yug los muaj li xya yim hnub ntawd ces cia li daj daj kawg nkaus li. Tab sis tus niam tais Hmoob nyob rau tim Puas Khoom no ces nws yeej txawj txawj muab tshuaj kawg nkaus li na. Ces cov me nyuam no puav leej yog coj mus rau nws kho thiab coj mus rau nws muab tshuaj xwb, es nyob li niam ntxawm tus no ces tsis txhob ua siab hnyav es kav tsij muab coj mus rau tus niam tais no saib es tus niam tais no thiaj li paub hais tias tus mob yog mob li cas. Vim niam ntxawm kuj tau hais qhia rau kuv hais tias zoo li nws lub plab npoj ntsis tsam tsam nruj nruj uas pom cov me leeg ntsuab vog ces yeej yog mob li cov uas kuv hais lawm xwb. Es coj mus rau tus niam tais no nws yeej pab tau xwb es kav tsij coj mus ntxov haj yam zoo. Vim rau qhov hais tias kuv kuj muaj ib tug kwv hauv tsev, nkawd tus me ab tub ces kuj tsis nco qab saib thiab peb lub tsev los tsaus tsaus ntuj thiab ces niam ntxawm kuj tsis nco qab saib tus me tub thiab ces tos niam ntxawm nco saib ces peb tus me tub ntawm no twb daj daj li niam ntxawm Yeeb Tsim tus no lawm thiab na. Tab sis kuv tus kwv uas yog nws tus txiv ntawd ces kuj muab tus me nyuam thauj kiag mus, niam ntxawm kuj tsis tau puv hli ces niam ntxawm nyob hauv tsev ces tus kwv thiab kuv tus niam hlob nkawd thiaj li muab thauj kiag mus rau tim tus niam tais uas kuv hais tias nws txawj txawj kho ntawd na yom. Ces coj mus rau tus niam tais ntawd saib ces tus niam tais ntawm no nws kuj muab nkaug ib qho me ntsis thiab nws muab ib co tshuaj ob peb yam rau kuv tus kwv coj los mus rhaub ntxuav peb tus me tub uas yog wb tus niam ntxawm nkawd tus me tub ces thaum koj nyuam qhuav coj los rhaub ntxuav ces kuj tsis zoo sai sai tab sis koj ntxuav li xya yim hnub mus rau kaum tawm hnub ntawd ces cia li tshiab zuj zus tuaj lawm, zoo ib yam nkaus li tus me nyuam cia li tshiab zuj zus tshiab zuj zus tuaj lawm. Ces thaum tus me nyuam rov qab tshiab tshiab ntawd ces puv hli ces nws kuj pham pham me luag ntxhawv ntxhi uas nws kuj txawj txawj ua si lawm thiab. Qhov no tus niam tais ntawd nws yeej txawj txawj muab tshuaj tiag tiag thiab nws yeej pab tau cov me nyuam uas daj daj li niam ntxawm Yeeb Tsim tus no na. Kav tsij coj mus kho thiaj li zoo. Nyob rau thaum ub uas ntshe twb muaj li tsib rau xyoo dhau los ntawd ces kuv kuj muaj ib tug niam tais hluas uas yog kuv tus txiv ntxawm tus ntxhais ntawd na yom. Ces nws kuj los nyob hauv nruab hlis thiab ces kuv kuj mus saib nws. Ces kuv niam tais uas yug kuv wb ob leeg mus saib ces cas thaum peb tag kis ntawd ces zoo nkaus li nws tus me ntxhais na yom, cia li daj daj me tiaj taub hau los daj daj, me diav ncauj tej los daj daj, me qab pob tsaim tej daj daj, ces peb kuj tsis paub muab tshuaj thiab. Thaum ntawd los kuj tsis paub hais tias ntshe muaj tus niam tais txawj txawj kho li no thiab no ces no kuv tus niam tais hluas nws tsis txawj coj mus rau lawv muab tshuaj thiab lawv nkaug li no ces pheej ywj ua neeb kho xwb ces kho kho tus me nyuam kuj zoo lawm, tab sis zoo nkaus li tus me nyuam ces cia li ua ib yam li tej tus ntsuag uas kab ntxig ib zaug lawm na yom. Ces zoo nkaus li tus me nyuam pheej tsis tshua paub hlob kam tiag, nws kaum loj sai sai thiab. Tab sis kuv tus niam hluas no nws muaj ib tug me ntxhais uas yau tus mob mob uas zoo ib yam nkaus li kuv hais daj daj ntawd na yom. Ces tus ntawd twb ho loj zog tus uas thaum nyob hauv nruab hlis es tau ib tug mob daj daj li no es tsis txawj muab tshuaj coj los rhaub ntxuav ntawd na yom. Ces zoo ib yam nkaus li tus me yau twb ho loj zog lawm thiab. Es cov me nyuam uas daj daj li niam ntxawm Yeeb Tsim tus no ces ziag no yuav tau coj mus rau tus niam tais ntawm no kho xwb. Niam ntxawm los tsis txhob quaj seev seev txog txiv ntxawm Yeeb Tsim thiab, vim nws twb mus lawm ces ziag no nws twb tsis yog yus neeg ho nws twb mus ua dab lawm. Ces koj quaj ntau ces nws yeej tsis hlub yus li thaum nws tseem nrog yus nyob lawm. Ziag no ces koj quaj ntau ces nws los looj koov koj thiab looj koov koj tus me nyuam xwb. Es niam ntxawm Yeeb Tsim yuav tsum tseg tsis txhob quaj quaj txiv ntxawm lawm thiab. Quaj ib txhia los ho tseg ib txhia thiab, vim nws twb tsis hlub yus ces nws thiaj li tau ncaim yus mus lawm. Es ziag no cov uas yuav hlub yus ces yog cov nrog yus nyob uas yog xws li niam hlob Leej thiab hlob Leej nrog rau Tub Keeb lawv thiaj yog cov yuav hlub niam ntxawm Yeeb Tsim xwb. Ho nyob li uas txiv ntxawm Yeeb Tsim ces nws yog tus ncaim mus lawm ces nws yeej tsis hlub niam ntxawm nkawd ob niam tub lawm. Ziag no niam ntxawm quaj thiab seev nws ntau ces ntshe nws yuav rov qab los looj koov rau nkawd ob niam tub lawm xwb. Es quaj thiab nco los ho xav tej ntub ntu li no thiab es tsis txhob quaj quaj txhob seev seev, tsam yus muaj mob. Txawm yog twb ntshai ntshai tsam muaj mob li no es peb thiaj hais tias kom tsis txhob quaj quaj thiab txhob seev seev txog txiv ntxawm Yeeb Tsim lawm. Tab sis niam ntxawm yeej ua tsis tau ib siab li, niam ntxawm pheej niaj hnub seev txog txiv ntxawm tas li xwb. Ces ziag no niam ntxawm tus me ab tub ntawm no cia li, nws kuj tsis yog hais tias yuav mob qhov twg, nws cia li daj daj kawg nkaus li no lawm. Ces twb tsis muaj leej twg yuav los nrog nws niam ntxawm txhawj, ziag no ces tsuas yog niam ntxawm tej niam hlob thiab tej tij laug lawv los nrog niam ntxawm Yeeb Tsim txhawj lawm xwb. Ho niam ntxawm txawm seev seev txiv ntxawm Yeeb Tsim los nws yeej tsis paub txhawj dab tsi li, vim nws twb mus lawm nws yeej tsis nco qab dab tsi thiab nws mus ces nws tsuas mus lawm xwb, nws yeej tsis tig rov los lawm. Tsis yog hais tias nws yuav mus cuav zos los yog nws yuav mus rau tom luag tej es koj seev seev thiab koj hu hu nws es nws hnov dheev nws yuav rov qab los. Qhov no nws tau tag sim neej lawm ces tsis muaj ib tug yuav los tau lawm. Es ua tib me zoo los tu nws tus me tub puav pheej ntawm no yus thiaj li muaj chaw nyob thiab yus yuav tsum xav rau luag tej thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias niam ntxawm Yeeb Tsim nws yuav coj nws tus me tub ntawm no coj mus kho kom zoo li cov uas kuv tau pom dhau los ntawd. Vim rau qhov hais tias cov mob li no ces yus cov neeg tsis txawj tshuaj los yog tsis paub muab tshuaj no ces koj txawm muab tshuaj npaum twg los yeej tsis nphav thiab. Koj txawm muab tshuaj coj los ntxuav li cas los nws yeej tsis zoo es yuav tau coj mus rau tus niam tais uas kuv hais tias txawj txawj muab tshuaj thiab txawj txawj kho ntawd xwb. Tus niam tais ntawm no nws yeej ib txwm yog ib tug niam tais pog laus tiag tiag tab sis nws yeej paub paub muab tshuaj tiag tiag li na, nws yeej muab zoo coob leej ntau tus lawm. Kuj tsis yog hais tias yuav muab rau wb tus niam ntxawm nkawd tus thiaj li zoo xwb. Kuv yeej pom muab coob leej ntau tus uas cov me nyuam mob haj ntawm no ces yeej muab zoo lawm tiag tiag li. Es txhob ua siab hnyav hnyav kav tsij coj mus rau tus niam tais ntawm no xwb. Yog hais tias niam ntxawm Yeeb Tsim nws tsis tau puv hli ces nws kuj tsis txhob mus es nws kuj muab rau nws tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd coj mus rau lawv kho xwb es ho muab nyiaj rau lawv nqa mus rau tus niam tais ntawm no. Zoo nkaus li thaum ub kuv tus kwv nkawd coj nkawd tus mus kho ntawd ces zoo nkaus li nws kho ib zaug ntawd ces zoo nkaus ib yam li nws kuj tsis yuav kim pes tsawg thiab nws kuj tsis yuav nyiaj ntau pes tsawg thiab. Nws tsuas yog yuav me ntsis nyiaj uas nws muab tshuaj, nws muab nyiaj nqe tshuaj uas nws mus nrhiav ob peb yam tshuaj rau yus coj los mus rhaub ntxuav ntawd. Vim cov tshuaj no ces kuj tsis yog tshuaj dab tsi, ho yog ib co tshuaj ntsuab mus lob tom tej hav zoov los xwb ces nws kuj yuav yuav me ntsis paj ntsig los yog yuav me ntsis koos uas nws kuj tau mus nrhiav cov tshuaj ntawm no. Vim nws muaj ntau tus mus kho uas yog coj cov me nyuam li no mus ces nws twb lob lawm ib txhia coj los ua tshuaj qhuav lawm thiab. Ces yog koj coj koj tus mus nws xauj tus mob zoo ib yam nkaus li cov ces nws kuj muab kiag cov tshuaj hauv nws lub tsev los nws kuj mus lob tau ib co los tseg lawm thiab. Ces tus niam tais ntawm no nws kuj tsis yuav nyiaj ntau pes tsawg thiab es txawm li cas los yus kho kom yus tus me nyuam zoo xwb, ces yeej yog ib qho zoo dua ntais. Nyiaj txiag yeej tsis luaj li yus tus me nyuam. Txawm li cas los koj muaj muaj ib niag pob nyiaj los koj tsis muaj ib tug me nyuam ces twb tsis zoo qhov twg. Ho koj tsis muaj nyiaj kiag ib txhiab nyiaj los tsuas yog koj muaj me tub me nyuam xwb, ces twb zoo kawg nkaus li lawm. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.